Hurian itu hata, naung penguhita di bagas joroon, dohot na mengikuti permingguan secara live streaming, horas madihita saluhuna. Masuk mahita di perminggota, martang yang nahohom mahita di inganat tabi. Mared di mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Say mangaranapi do matakku dopak akkadolok, sia dia do ulaning ro pangurupiot tuahu, sia Jehovah sito palangit dohot tanon sabing ro pangurupion ianggo tuau. Dang tagamon loason na tarsula di papmu, dang tagamon nok mata ni si jagaho, say jagaon ni Jehovah doho sia nasa parmaraan, say jagaon na do todim, say jagaon ni Jehovah doho laho ruar dohot laho bongot, olat nion rodi saliling nililing na. Haleluya. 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 Haleluya.
Sang Hyang Mahita. Alea manamina di Banua Gijang, di bahen hodo anak haholongan ni roham tutoru ni patik, asa di palua akka ginonggoman ni patik, urupi hami, asa dohot hami dapotan haluau ni, jala asamian hami di bagasan harajaonmu, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik nidebata, sian patik parjolo sahat rodi paupaton. Ahu do Jahoba debatam, ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenommu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanonmu, manang aha na di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yang go tunggabe si sobaon manang sioloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yang go soture dalanna, ay hona uhum na dosogot, akka na marsineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dinaonomari maulahamu nasa siulaunmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan di Jahoba debatam doi, dang jadi homangula anggo dinasa dari i, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pena mangebati hutam. Ai dinaonomari do ditopa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi, maradia do ibana diari papituhoni. Di bahenido, ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba ari paradianan nai, jala di parbadiai. Ido sahatna, atong rap magido gugo mahita siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon naho barto patikmi. Amin. Oh
Tato potima dosata tua dopan di debata. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo na patupahon hasesaan ni dosa dihami halak na dangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham dihami akan mangarsakod dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohanami hasesaan ni dosa nami i. Lehon matu hami todim na badiai. Asa unang ganggu rohanami diasin ni roham. Alai asa hot rohanami marhapor seaon. Laho manggota pon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasaat hami diri nami tuho. Gabe pelean na mangolu. Jalan abadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigema hata baga-baga taringot tuhasaan ni dosa. Para si roha jala pardenggan bahasa do Jahoba. Labat tarimas jala para si roha godang. Dang dileho tuhita hobar tuaka dosata. Jala dang dibaloson tuhita hobar tuaka haja hatota. Songon asini roha ni ama-ama mida aka anakna. Asini roha ni Jahoba diaka nama kabiari ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen.
pupuk epistel di minggu tasadarion sian pesalmen 147 ayat 10 sia 12 sahat rodi 20 tajahama margati soring. Puji ma Jehovah ale Jerusalem, puji ma debata ale Sion. Iba nama bahen marhadengganon parbalohanmu, dipamahap dohot eme namarmiak. Ibana na mga lehon abolas songon ipun di biru-biru, disabur hoddo nabur songon sirabun. Ibana manongos hatana gabe malala akay dipaborhat angina mabaur ma akka aek. Dangdung dibahen songoni yang go tumanang ise bangso parbegu jaladang diboto na sida akka uhumna. Haleluya. Ido sahatna martua dona tumangihon hata ni debata jalanau peopsa. Amen. Tuhan Yesus Kristus bersama lomo nama Patulus hidup jiwa doa nada rasa jolona name mana mana warga hidup jiwa goa nada. Taha tidakon maha porseotai songon nahina tidakon nidongata saha porseau di sadok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogona sohatu dosan na tomo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean sianto di parbadia adorak sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di pengahuman ni selatus na patarpajal lo ibadah di hau pinor silang na tuba-tuba na torung di tanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahudul tu siam ne debata Jahoba amanai pargogo na suhatu dosani disimai bana pamamulak sogo tu tanoon manghumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di parbadia jala adong sada huria nabadia huria atau panala Kristen akka nabadia dohot dihasasaan di dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu sogot daging nihalak naung mate dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Tabegima tikting masa di huriata. Titing dia Pestoyo, Resostoyo, Minggu 4 Januari 2026. Naparjolo, Guar doh topik Minggu. Guar ni Minggu sedarion, duk tahun baru. Topik Minggu,
sian hamoran na dohita majalo asiniroha. Paduahon, ruas na pidda. Mulai sadarion Minggu 4 Januari 2026 nung ngapidda keluarga Hendrik Marudut Semanungkalit Inangi Santa Francisca Agustina Boru Manulang doho 2 danak pidda huria tua KP Resort Cijantung Distrik Walu DKI Jakarta. Napatuluhon ucapan syukur bulanan sadarion Minggu 4 Januari 2026 di Sude Ibadah papunguhon ucapan syukur bulanan dohita tujolo nilanggatan marhite amplop haperluan tuhuria lasmar hatta laho pasahat paupaton kegiatan Naparjolo sermon perhalado aktif muse hari Selasa 6 Januari 2026 mulai jam 10 sia WIB maringanan di lantai 2 serbaguna HKBP Stoyo. Napaduahon sudah kegiatan di HKBP Stoyo aktif muse dung jumolo di pabotohon marhite tikting. Palimahon iuran manang pilihan tahun disosoi tu sudah ruas ni HKBP Stoyo asa taingot manggarar manang mabayar iuran pilihan tauta sialanu nga masuk kita di tahun 2026. Napaunopon rapot perhalado hari Sabtu 10 Januari 2026 di Patupa di lantai 4 jam 10 sada WIB. Lahu pasikop titingon boy mata jahari titing cetak dohot barkot nang sediahon kuriata. Songonima saat dititing di Mingguta sadarion. Tapa sahama pilihatana parjolo laos marede hita sian buka di nomor 137 ayat sada dohot udutna. Di
Sasa sulinaro mandapot ang Kristus. Damai ni di batana sumurung sian saluhut na roha. Ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Selamat taubar ma dihita saluhutna. Dihita saluhutna na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Jamita di hari Minggu Parjulu di tahun 2020 nomon. Dienet do sian Johannes bidusada mamuka sian ayat 10 tolhastu ayat 10 pitu. Tapai hutihut ma di bagasan rohat tabi. Songonom ma didok. Di portibio kiado ibana jala marhite sian ibana do majadi portibion. Hapedang ditadda portibion ibana. Narodo ibana manopot na di ibana hiyan. Gabedang di jakkon akka na di ibanay ibana. Alay manang piga na majakkon ibana. Tusido di lehon huwaso. Asa gabe anak ni debatana sida. Akka na porsea di guarna. Ima akka na sotubu sian mudar. Manang sian sakap ni daging, manang sian sakap ni bawa, tung sian debatado. Gabi daging mahatay jala maringanan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi huida hami mahasangapon na, i mahasangapon ni anak sasada, na sian amay, guk asiniroha dohot hasitongan. Di hati dakko si Johannes do ibana ainin nama oddo ibana na hudoki narosian pudiku jumolo do ibana adong asaau ay parjuluhiad do ibana ay sian hamuraon na do saluhut hita majalo ima asiniroha na somarnamotok ay marhiti siyan si Musa do dilehon anggo patiki, alay hinorhon ni Jesus Kristus do majadi asiniroha dohot hasitongan. Isido sahana. Dihita saluhut na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, tung namoldo manada atau mengenal. Ido ubena di adat Batak adong didok panadayon. Ahalapatan ni panadayoni molo pajupang itadama oddo keluargaku sisolhot tu doon ali-alekku doon. Alay nuaing moldo halak manada ulo do 20 hali pajupang dang takas do peditadda. Ala beda penampilan di gereja di jabu doho di kantor. Bahkan mengenal diri sendiri juga saat ini sangat sulit. Dak kolam manada na asing. Dak kolam manada halak alay manada diri penuaing ngamaul. Alanido bolo adong foto di bering ma foto na bah ayaw doon herana suau inna. Iba na sa diri pe dang ditadda dirina. Ido na pinaturang ni si Johannes diturpukon. Bahwa dang ditadda portibion ise do Jesus Kristus. Siapakah Yesus itu? Dunia ini awalnya tidak mengenal.
Ido bena di patorang nakid di turpuki. Di portibio kiado ibana. Jala marhitisian ibana do menjadi portibion. Dia do lapatan ni. Ternyata ketika Allah menciptakan langit dan bumi dan segala isinya, Allah berfirman, madok madebata, jadi maho natiur, jadi maho on, jadi maho an, menjadi ma. Hatani debatana haruarido. Itulah firman, itulah logos, ido hata, ido nagabe dagingi. Itulah yang menjadi manusia. Asa hidup bena didok ay marhiti ibana do menjadi portibion. Ima Yesus Kristus naung sorang marhiti-hiti si Maria nagabi-gabian siya toddi parbadia. Asasyan padohan diturpukinakin boto utama babua Yesus hadir di tonga-tonga ni portibion dada mamuka sian hatutubuna. Kehadiran Yesus di tengah-tengah dunia ini bukanlah pada saat dia lahir. Tahu? Alai rapod dohot amai. Dohot tod di parbadia. Nunga adong ibana. Jala marhiti-hiti ibana ditopa nasa na adong. Asam molo taingot hape paddohanon. Molo taingot hape turpukon. Nunga patut ditadda portibion. Ise do Jesus nasorangi. Nunga patut hape ditadda portibion. Ise do Kristus. Alai tongdo dang ditadda portibion. Ise do Jesusi. Dihita saluhut na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Diharoro ni Jesus tutonga-tonga ni portibion marumako daging dalam bentuk manusia. Jalan na parjolo ditopot ima akka na diibanahian. Ise mana diibanahiani ima halak Israel. Puasa didok na diibanahian halak Israeli. Ala bangsa Israel nunga dipapulik debata. Bangsa Israel sudah dipilih oleh Tuhan menjadi miliknya. Menjadi tempat di mana Allah akan menyatakan dirinya. Gabe bangsona. Ido bena tusido di patadahon. Tusido ditopot ibana na parjulu. Songon bangsona Israeli. Nunga patut niyan bangso Israeli parjulu manada Jesus. Songon bangsona Israeli nunga patut niyan nasida parjulu madai. Hinauli ni hatiuron na binuan ni Jesus. Dohok madai hanguluani. Jalasian na sidahiyaman yan. Taripar. Huwaso. Berita huwaso. Berita haguguon. Dohot berita na pabuwa Jesus anak ni debata. Alay maoldo. Sangat sulit. Pada umumnya. Orang-orang Israel, orang-orang Yahudi, dang ditadda, jala dang diboto, bahwa Yesus Kristus itu adalah anak Allah. Alai adong do piga-piga na manada.
Adong do piga-piga nama jakon. Alai gumudang manada dohot majakon. Dung mate jalahehe Tuhan Yesus Kristusi. Dung pe mate hehe Yesus Kristus lem torokma manada makatidakon terlumubi di hasasaurni toddi parbadia. Jala diaka nama jakun ibana. Siapa yang menerima dia, siapa yang percaya kepada dia, maka akan diberikan kuasa di lehon huaso asagabe anak ni debatana sida. Diberikan kuasa kepada mereka dan mereka akan disebut anak Allah, siapa yang percaya kepadanya. Dihita saluhuk nanahina holongan di bagasan Kristus Yesus, bahkan diturpukipe, ditaringoti do. Pabuan naung di baga-bagahos si Yohanes. Yohanes juga mengatakan bahwa Yesus adalah Tuhan. Yesus adalah anak Allah. Ayu balgado ibana sianau. Dia lebih hebat dari aku. Bahkan membuka tali kasutnya pun aku tidak layak nina si Yohanes padidi. Asa siani HP beringota bahwa panurirang nunga makatidakon habal gaun ni Yesus. Jala ubal gado imana muse sian si Musa. Ay ditaringuti do nakid diturpuki bahwa si Musa mangalehon patik. Dilehon si Musa do patik sebagai standar kebenaran. Namun Yesus lebih besar. Dia memberikan pengampunan dan pemulihan. Itulah kebenaran yang sejati. Dihita saluhut nanahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Dung dipatorang si Yohanes dalam kitab sada Yohanes bidusada ayat 10 sahat tu 10 pituon. Putih kata mana arga. Dia do tona niturpukon nama bohali hita. Di nama dalani tahun 2020 nomon. Ahado dohonon niturpukot tuau tuhamu nang tuhita saluhutna. Songon bohalta. Bohal ni partodiota. Lahu merdalan diragam ni akan naneng masa di tahun 2020 nomon. Na perjulu naing lem takas panadota di Tuhani. Lem takas panadota di Tuhani. Dang do Tuhani siak kita. Tuhan itu tidak jauh dari kita. Dia dekat dengan kita. Alai juk-juk do hita sibuk. Repot. Diragam niak kaulota. Gabedang laur hatta. Laho mernida. Laho manada ibana. Pabua adong do ibana di labunta. Asa merhiti-hiti dalam takas panadaut tadi Tuhani. Semakin kita mengenal dia, maka semakin kuat iman percaya kita kepadanya. Naing tatadda Tuhani merhiti lasni roha. Naing tatadda Tuhani merhiti arsak. Naing tatadda Tuhani merhiti sahit nalohot di pamatangta. Naing tatadda Tuhani merhiti hahi pasotta. Apapun kondisi kehidupan kita saat ini atau nanti, naing tabering Tuhani merhiti-hiti akan masa di ngolutta. Naing tatadda Tuhani merhiti keberhasilata. Naing tatadda Tuhani marhiti kegagalatta.
Mari mengenal Tuhan dalam suka maupun duka. Karena Tuhan ada menyertai madongani hita. Ido na parjudo. Na paduahon manang isi na porsea. Isi na majakon. Siapa yang mengakui Yesus anak Allah, dia juga akan disebut anak Tuhan. Manang isi na porsia di Yesus Kristus tu ibana di lehod do huaso. Dia akan diberikan kuasa. Asam molo porsia hita tu Yesus Kristus. Ketika kita percaya kepadanya, maka pada saat itu kita diberikan kuasa. Kuasa yang bagaimana? Bukan kuasa untuk menindas, bukan kuasa untuk membalas dendam, bukan kuasa untuk menyakiti. Alai dilehod do huaso tuhalak na mengakui nama jakon Yesus anak ni debata. Ima huaso laho mangalo akahagiot ni daging. Kuasa melawan dosa. Akan diberikan kuasa untuk memberikan, membawa sukacita, membuat damai, membuat lasni roha. Asa ido huaso dihalak akan naporsea. Marhiti-hiti huaso nanilehon ni debata. Tu akasisiana, tu akan naporsea di ibana, nang tuhita saluhutna. Marhuaso dohita, lahu padeng gaton untuk memperbaiki, bukan kuasa untuk menghancurkan. Kita diberikan kuasa untuk semakin lebih baik. Alani marhiti-hiti turpukon dinanilehon ni debata huasoi dihita akna porsia borhat mahita patuduhon huaso ni Yesus Kristus, patuduhon huaso ni debata di tonga-tonga ni pertibion, marhuaso do debata padimud-dimun, marhuaso do debata di luar ni pikiran ni jolma. Marhuaso do debata patupahon tanda halongangan atong lamlongang ma akan nahumaliak kita hinorhon ni huaso naung tajalo takpola ikum mabetad da mujijat tita air menjadi anggur babida duluk takpola songoni na patuduhon huaso ni debata holan adong hamu baon. Ada perubahan, ada reformasi dalam diri kita. Itu sudah melebihi apa yang dipikirkan oleh orang lain. Nunga tung masai uli'i lahu mabuan lahu patadahon huasoni debata. Na perpudi sahali nanaing putih kata merhiti-hiti turpukon didokdo di tema ni mingguta ay marhiti sian didokdo di tema ni mingguta ay sian hamoraon na dosa luhut hita majalo ima asiniroha na somar namotoki marhiti hamoraon na sian hamoraon na hita majalo. Yesus Kristus adalah sumber segala sesuatu kebaikan dalam hidup kita. Yesus Kristus adalah sumber sukacita, sumber berkat. Namora do ibana. Tarlehon na do manang ahanarikot di bagasan nguluta. Alan itu si mata pangido. Tu si mahitalao majalo. Hamoraon na ibana do napuna sa luhut akan natino panaon. Unang lau hita mangido, unang lau hita majalo, unang lau hita mamili.
tuakkana adong di pertibion. Dia begitu kaya, dia memiliki segalanya. Tidak ada yang tidak dimiliki oleh Tuhan. Mololo morohani Tuhani lehonon nado na pinangidomi. Mololo morohani Tuhani dangadong sadape pangiduammu naso tarpatupa ibana. Mololo morohani Tuhani lubi sian pangiduam mia manginang tarpatupa ibana do. Alanii di bagasan hamuraon nai tajaloma sian uduk dohot serep ni roha. Mari kita memohon kepadanya dalam kerendahan hati. Unang mangido di bagasan gijang ni roha. Adong do mangido di bagasan gijang ni roha. Tabadikon tuhalak namar hutang piutang. Lau marutang soi nama serep ni rohana lau mangidu. Alay na managi utang nay soi nama sobong na gijang ni rohana lau majalo. Ada orang meminta, ada orang memohon itu dari kesombongannya. Asa marhiti-hiti terpukun naing takasta boto. Yesus anak ni debata. Dialah yang menciptakan kita. Yesus anak Allah. Dia sudah ada jauh sebelum dunia dijadikan. Yesus sudah ada di tengah-tengah kita di dalam Roh Kudus di bagasaton di parbadia. Jala mamora do ibana. Hamuraon nai lubisian. Na pinikiran ni jolma ala ni idi na madalani tahun 2020 nomon. Naik kita roh madapoton ibana. Naik kita hadirkan dia di dalam setiap aktivitas pekerjaan dan juga pergumulan kita. Asa di bagasa tahun 2020 nomon lam hot lam tugu hapor siota. Asa di tahun 2020 nomon tatadama tui sedoan nok kita mengalu-alu. Tu dia do perdalanan ning ulut taon, jala di dia do ujung ni lakata di hasianganon. Asa marhiti-hiti turpukon, naing ma tadapoton ibana, ganuk tiki. Asa di bagasan pos ni roha, dohot las ni roha, nguluta tujuluanon. Amin martangiang mahita. Mauliate madiho ali di bata di paingot to hami marhite-hite hatami nang tolhas di tonga-tonga nami di bona ni tahun 2020 nomon dilihoko do anakmu Yesus Kristus hutadahami maibana hujako kami maibana. Asa di bagasan ibana do adong huaso di hami mangalo tahi-tahin ni parcahat. Asa di bagasan ibana do hujalo hami huaso lau maswadaho diri nami. Asa di bagasan ibana do hujalo hami huaso lau patupahon lomo ni roham. Pargugui mahami Tuhan. Laho menguduti perdalanan ningulu nami di tahun 2020 nomon. Jalahola syako mahu calo hami Tuhan, sian hamuraumi mahu calo hami. Ragam niak kapasu-pasum di akka naneng masa siadupan nami di tahun 2020 nomon. Tuhan sahak di homa akai anakon nami, akka pinopar nami. Na di bagasan parsikolaan, na di bagasan perkarijuan, diragam ni akka ulaw na sida, ramo ti pergugui pataw na sida Tuhan, unang loas akka sudut na poso manibil sian hatami, unang loas akka sudut na poso, madabu tuak kahagiot ni daging na,
unang luas akka sudut na posoy ali Tuhan. Tergoda tu hilap-hilap hariburon hasonangan ni portibion. Alay marhiti-hiti to dimi. Dongani na sida. Kiranya Tuhan menuntun langkah anak-anak muda untuk mengenal Engkau. Ali jahuba di bata amanami. Homa Tuhan nang na mangalehon hahipason kajang ni umur dia kasudut na tumua. Asa di bagasan pos ni roha dohot las ni roha nasida. Madalani hatuan na ilian bisuk. Asa toktomar bisuk nasida mamudai. Patuduhon akan nadumenggan tu sudut na poso. Tuhan nang diobason martangia kami. Dia kadungan nami na marlas ni roha. Di nama kalason ragam niya kapasu-pasum. Terlumubi di nama ulang tahun kelahiran nang ulang tahun parsaripeon. Pahot ma las ni roha nasida di hadapanmu. Pasu-pasu nasida. Molohodo nama masu-masu nasida Tuhan. Di bagasan las ni roha nama noktong do nasida. Nang diaka sadok ruas ni huriam nama rukil nama sitaonon. Dia pe Tuhan nama bajut jala marsa rohana sida. Hodo de bata pangapul, hodo de bata paddaoni, hodo de bata nasumurung. Atong dia pe namasa di bagasan ngulu nami, hodo pujion nami. Dia kadu sa pangalasion nami nagudangi, salpuhon masaluhupna. Asa tamahami macalo pasu-pasum. Di bagasan Kristus Yesus jalo-jala ului matangi yang pangiduan namion. Asima roham dihami. Amin. Tapasahat ma piliata uhud marete. Dina hutan dado sakit membiaro haki
di dalam narahisi Tapasahat ma pilihan na tapapungon tuadupan ni debata martangi yang mahita. Ali debata ama nami na di banua gijang, hodo haruruan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan, dohot na sa ulibasa na mauliutus. Hupa sahat tami masiyan na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramuti, asahu parhasyak kami pilihanon. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni Huriam, dohot di portibion. Buhay maruhan nami marhiti-hiti todim, asalam hutad dahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehoni ngadi-ngadi pamataku Hosano gogoki roni saluhu ataku Ale Tuhan debata naso marmula naso marpasohotan. Debata na manoktong rodi sa liling nililing na. Naso olo suda do akka taom mo. Jaladang marparbulatan akka ari-arim. Alay jepek jala nagabursal pudo taon nami dohot ari-ari nami. Nung asal pumuse sa dataon siyan ari-ari nami, alay dang salpu yanggo asin ni roham. Di baheni hupuji hami maho, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Ala ni gudang ni asin ni roham, na pasahat hami tutbona ni taonon. Masay gudang do dinggan ni basam hujalo hami manipat taon na salpui. Jala huingot hami dui sa darion. Onpe mauliate maruhan hami tuho. Ala di pangulo jala di ramoti ho hami.
Dilihok ko si panganod dohot parulosod di hami. Jala di pasu-pasuho na niula ni tangan nami. Akup ni dilihok ko do hasonangan tuluat nami. Jala di paluaho do hami siyan parmaraan. Jala di ramoti hodo hami di hagogotan. Toktong do dilihok ko barita nauli manodangi hami. Asasanga hami paubahon rohanami. Akup ni dilihok ko do apul-apul tunamarsak tunamatian. Asa unang madili na sida. Molo huingot hami sudi pabahinan nami di taon ng salpui. Na maila do hami nuaing maradupok ko. Ala jut magopo ari-ari nami dohot asin ni roham hubay kami. Onpe, bityan di salpuhon ho nuaing taon ng salpui siya kami. Salpuhon masudi pabahinan nami na hurangi. Jalase sa sudido sa nami. Say hukupi mapabahinan nami na hurangi. Marhiti-hiti asin ni roham. Di bati hodo hami manipat na sa taon ni. Jala di ida hodo lan na somarparbuy na dinggan di tonga-tonga nami. Say unang jolo taba, say pasobu mahami mangulu, ang giyat marparbuy na dingga kami tujulo anon. Hupar hatopot hami do sudi asin ni roham. Jala di bagasan hasere podoho udut ni roha do hami, nuaing mangido tuho. Saha tuho mahamion sudi, say tugu-tugu jala ramoti mahamios sudi. Say tugu-tugu jala ramoti mahami di bona ni taonon. Songoni ganupari, asa pujion nami ho di taon naroon. Patuduhom maganup ari tuhami dalan si dalanan nami. Dohot ulaon si ulaon nami. Say pasu-pasu mahami jupang marpungu di bagasmu. Di parsikolaan, dohot di bagas namibi. Say tupaki sudi parjamita, pangajari, dohot na paturehon na marsahit, songoni dohot na pinasahat tunasida. Say ramoti manamanggongomi hami, tatap masaluhut na porsuk, na tarsosak na pugos na dangol, na somarama, na nililian ni halak, na niliyaan ni halak. Unang luas na sida ho na rupa, alay patuduhom matunasida asin ni roham na somasohoti. Asarak marlas ni roha hami sugot di hasonanga di labungmu, di inganan na hot, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin alia manami na di banwa gidyang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banotongon songon na di banwa gidyang. Lehon matuhami sa daryon hanguluan siya pari. Say samadusa nami songon panisa nami, di dusan idongan na mardusa tuhami. Unak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disodakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasar humadamena tutodim. Amen. Amen.
Selamat tobar madihita salhuna.